A ver, se me está escuchando por el teléfono ahora, ¿no? Uno sí, dos sí no. Lo que voy a hacer también es agarrar la tablet. Así puedo mirar el chat, boludo, porque si no, no veo el chat, ¿eh? Se nota que sos argentino. Bien ahí. Bien ahí. Bueno, espero que no se trabe ni nada por el estilo. Lo que voy a hacer es apagar mi cámara ya de acá. Miren todo el setup acá, remontada acá, tuki. La cámara la estoy apagando así no consume energía y descanso un poquito. Descanso un poquito porque como está la batería conectada y dicen que se rompe si la llevas mucho tiempo así. Pero bueno, voy a agarrar la tablet, la tengo por acá, no me digas que está sin batería. Cagamos, boludo. No tengo batería en el coso y no puedo mirar el chat. Pero bueno, mira, el perro ahora quiere salir. Concha su madre, concha su madre. Ahí que entre la máxima luz. Pero bueno, me acompañan a ver lo que hay en la nevera, las comidas que tengo para hoy y me ayudan a elegir, ¿ok? Les enseño, me ponen por el chat, vengo para acá y leo el chat, ¿ok? Vamos a ver. Bien, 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 bien. Bien gustoso, bien gustoso. Bien gustoso. Bueno, acá parece que estuvieron cocinando por acá. Pero yo, chicos, ladies and gentlemen, tengo comida. Y tengo varias cosas que enseñarles. Tengo varias cosas. Voy a subir un poquito de esto también. Ahí, subo el palo. Al palo, amigo. A ver, se ve bien. Voy a subirme yo el brillo de mi pantalla para poder verme también. Ahí. Ahí está. Bien. Tengo arroz amarillo con algo de pescado. Está muy rico, me gustó. Está increíble este arroz amarillo. O sea, de los mejores arroces amarillos que he probado en mi vida. Después tengo un tupper, boludo, que parece lo que miramos en Twitter hace un montón de tiempo, que son los fideos con salchicha, pero así como congelados, que parecen gelatina y demás. No es nada de eso. Estos son espaguetis con salsa y salchicha y con algún otro condimento así medio picantito, así que le da un toque. Muy ricos también. Y tengo una banda, boludo, porque solo comí un día. Esto es comida que me regalaron. Y después tengo algo que en mi casa no se suele comer, pero como me lo hicieron, que es potaje. Potaje es como, qué sé yo, no sé cómo explicarte. Es un potaje de verduras. Son verduras aleatorias, como en un coso de sopa, no sé, algo así puede ser. Algo así. Entonces tenemos arroz amarillo, que cené ayer, espagueti con salchicha y salsa, que lo almorcé ayer, pero volvería a almorzar, obviamente. Y tenemos potaje, que todavía no lo probé, pero creo que esto es mejor para una cena o para un almuerzo. ¿Qué es mejor el potaje? La gente que sabe de esto. Después, ¿podría hacer algo de comida? Sí, puedo hacer algo de comida, pero no creo que sea suyo, y menos teniendo comida hecha, ¿no? Teniendo comida hecha, yo creo que aprovechamos a tener algo de acá. A ver, compa alta. A ver qué me ponen. Se calienta nevera. Qué linda es tu casa, Agus. Está buena.